Bienveni tou bann pratikan plenn linn. Alor, plenn linn, li pou tou dimoun, me selman seki pratike, li ena plis. Alor, se pou sa nou ena enn preparasion avan larive lalinn. E lalinn deza la, avan larive plenn linn, nou fer enn preparasion pou akeyir, e prepare pou, kifer nou akeyir li, pou nou absorb maximum so lenerzi. Alor, nou get enn kou. Parey kouma kan ou ti tipti, ou atann Bolom Nwel vini, enn semenn avan, petet plis mem, prepar ou soulie, met lapay dan soulie, sey fer tou pou avoy li bann let, tousala, pou li amenn ou zwe vini. Ok, sa la, nou pran li, nou pran lexanp sinpleman. Me kan nou kone lalinn pe vini, nou pou ena plenn linn, seki nou fer, nou koumans mentally, nou koumans prepar nou e fizik osi. Prepare bien, parski normal, kan ou al pran kelke soz, oubien enn resipian prop e vid, ou pa amenn enn resipian plin avek boukou ordir. Alor, si ou amenn ou resipian vid e prop, ou pou ranpli ou vini. Alor, se pou sa ki nou fer enn tizann, nou pran li kelke zour avan, e zis pou stabiliz nou servo e stabiliz nou lefwa, nou lerin, sa bann lorgann prinsipal la. Lerla, kan zour plenn linn, nou santi nou pre pou gagn sa for lenerzi la. Vremem enn lenerzi bien for. Alor, kifer li for? Parski li vini, li travay lor nou servo e apre pou distribie dan nou sistem. Mintnan, fode nou servo bien pre e la. Kouma toultan mo dir, si enn dimoun ena enn ti depresion, enn ti stres, pou sa moman la, li inpe anbrouye, inpe lopresion, fatige, nervozite, agase. E si bann dimoun ena skizofreni, psikosomatik, inpe plis, la, bann dimoun la kapav fer dezord, laviolans, e li pa kapav explik limem kifer. Kouma azordi mem, mo'nn gagn enn dimoun ki li'nn pran kouto, li koup li, li'nn azir avek so bann pros mal, e li krwar bann la pe riy li, boufonn li, e anmemtan li'nn pran enn kouto, li'nn rey li osi. Plizier koumsa mo'nn ena, me la, kouma lefe lalinn fini, li retourn normal, li resanti li bien normal, li regrete seki li'nn fer. Me samem kouma mo dir ou, lalinn telman li for, li bizin bann servo for. Si enn servo feb, setadir li pa pou kapav cope avek lefe liner. Me si enn servo for, li cope e li benefisie labondans. Alor, ou, kan ou konn tousala, ou dir, pa mwa ki pou krake, mo latet pa pou bes anba mo zepol, mo bizin mo latet toultan lor mo zepol, e mo bizin bien, an sourir, zovial, ena tou de kalite pou mo kapav atenn. Kouma ou kone, telman tou dimoun dir zordi plenn linn, nouvel linn, nou ale koumsa, zame nou pran sa konsiderasion a ki pwin lefe lalinn ena. Ou kone, lalinn, petet ou atann nouvel an vini, ou atann enn zafer vini, petet ou atann li ek inpasians, li kapav enn zafer steril, pena gran zafer. Me lalinn, kan se kiksoz ki li ena, dimoun ti bizin vremem akeyir, prepare, pa akeyir, li pa enn dimoun, me akeyir sa prezans liner la, kot ena boukou lenerzi, e anmemtan pran. Setadir kan lefe lalinn, se nou la pou pran, pran maximum. Kouma mo abitie explike, ena boukou de soz ki nou demann pou nou bizin deklanse dan nou servo, deklans sa kapasite la. Esey fer nou kapav trouv lozik, pa kapav konvinki nek par zistwar, ou pa les nou anbobine par bann vie zistwar ki pena lozik, mem nou kone pena lozik, me nou kondane avek enn pratik an ritiel. Me kan ou reysi travay lor sa lefe liner la, lefe liner la pou donn ou enn lozik pou kone ki ou pe fer bon e ki ou pa pe fer bon, e tou seki ou pe fer pa bon, ou mem ou pou degoute, ou pou arete, ou pa pou santi ou ki ena linportans de pratike. Se pou sa ki ou trouv boukou dimoun pratik boukou bann zafer steril, ki pena sans, li dir, nou abitie, nou gran dimoun ti pratike, nou ti bizin pratike, me pou pratik li aveg, san enn, pa ena enn rezon valab, nek pe pratik li parski inn abitie pratike. Me enn bon dimoun, enn dimoun ki bien for dan lasians, so servo bien devlope, ki enn dimoun kapav azir par so pir konsians, li, li kone ki bon e ki pa bon, ki mo pou arete e ki mo pou kontigne. E kan ou ariv enn staz bien for, ou trouv tou seki pe mal pratike. Me domaz, dan sa lemond la, ou pa kapav dir nanye, ou tom anplis, parski ou minorite, tou dimoun ki malin minorite, e tou dimoun ki bet an mazorite. Me kan ou trouv enn erer, enn defo, enn dimoun ki pe mal pratike, ou tom minorite, ou prefer res trankil, parski ou ena tro boukou de kapasite, tro boukou de konesans, e dimoun pou ignor ou. Alor, selman seki bon pou ou, ou gagn servo lozik, ou kapav pran bann desizion, omwin avan ou kit sa later la, ou kone ki apel tou sa bann fenomenn la, e ou kapav omwin met an pratik. Parski ou vinn lor sa later la pou apresie, pratike, obzerve, enjoy li. Me si oumem ou pa, ou res dan enn ritiel, dan enn zistwar, dan enn ansien listwar ki pena enn realite ladan, me ki ou pe aprann? Ou pa pe aprann nanye. Me lefe liner, ki li fer li? Li ed ou pou, koumadir, ou sorti dan sa rit ki ou pe fer, ki pena lozik, enn rit steril. Alor, li fer ou pran konsians, ou servo vinn enn pir siantis, enn bon siantis. Kot ou kapav trouv la, tou zafer se lozik, seki ou fer. Alor, se pou sa ki mo dir ou, lefe liner demin, alor, seki ou prepare, se pou sa mo donn ou enn tizann, kelke zour avan ou pran tizann la, sa ve dir fer enn netwayaz, kan lefe liner, sa ve dir ou bien prop fizikman e mantalman, se pou gard ou mantal prop, sa ve dir lapanse. Fode lapanse pozitiv domine par lapanse negatif, tou bann koler, larogans, lignorans, vanzans, malonet, ipokrizi, lazalouzi, laenn e linzistis, tousala, se ou bizin anleve bann zanimal, ki tie lanimal ki trouv linterier de twa, olie ki to touy enn animal inosan, alor tie sa animal la, e anmemtan to servo pou prop, kler, e anmemtan to pou kapav trouv lalozik. Se sa ki fer lalinn, li paret apre sa bann zour la, e zis pou deklans kelke soz dan ou. Li fer so sik, 29, 28, 29, e li pou deklanse. Ou anvi deklans boukou de soz dan ou, dan enn kout li pa fer aparision, ou pa kapav deklanse, alor a sak fwa ou vey li pou deklanse, ou ena boukou a deklanse, e ou ena boukou a aprann, ena boukou pou progrese. Mo kit ou lor sa not la, e demin matin, mo pou online, ou kapav get mwa online demin matin, kot nou fer enn bon meditasion pou welcome lefe liner e absorb boukou so lenerzi. Lalinn pa enn dimoun, lalinn se pa enn mitolozi, lalinn se pa enn zistwar ki dimoun inn ekrir, kouma ou kone Madam Lalinn, Misie Soley, et cetera. Non, se lalinn, se enn planet kot ena boukou denerzi. Mem pa enn planet, me kot ena boukou denerzi kot ou kapav resevwar.